Ini dia nih es krim pisangnya banyak sekali. Mama makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yummy. Udah menyala teman-teman. Tuh kipasnya udah muter. Tapi enak nih. Mama jadi adem. Oh no. Nih teman-teman, Mama sama Dani mau beli es krim ya? Iya. Mau beli es krim apa, Dek? Pisang. Oh, banana. Oke, ayo kita cari ke dalam teman-teman. Oke. Ini dia nih es krim pisangnya banyak sekali. Tuh. Ambil, coba kasih tahu teman-teman es krim pisang. Teman-teman, es krim pisangnya untuk kayak gini teman-teman. Dek mau beli berapa, Dek? Mau beli berapa? Kita beli berapa ya? Oke, 5 aja cukup ya. Oke. Teman-teman kita borong ya, kita beli aja. Yuk, kita lihat yuk. Yuk. Ayo. Teman-teman, kita udah beli es krim pisangnya. Oke. Mari kita pulang. Ayo kita beli. Nih teman-teman, kita udah sampai rumah nih. Kita mau makan nih es krimnya nih. Oke, mau ngapain ya? Wah, sebetulnya enak nih. Nih lihat teman-teman nih. Tuh Dalamnya warna kuning. Tuh, ini jelly taruh di mangkok ya. Boleh katanya. Ini teman-teman. Bismillah. Bismillah. Yummy. Dalamnya putih teman-teman. Enak ya, Dek? Di dalamnya ada es krimnya teman-teman. Nah, ini punya Mama nih teman-teman nih. Tuh. Mama makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kuning-kuning ini jelly ya? Iya, kayak jelly. Enak banget nih. Terus ada es krim putihnya di dalamnya. Yummy. Ini teman-teman nih. Yang kuning-kuning ini tuh jelly tuh. Tuh kenyal-kenyal tuh. Nih, bisa ngulur nih. Lihatin dia itu. Hah? Enak ya, Dek ya? Kita habiskan yuk. Ayo. Ayo. Gitu ya. Ini habis punya Mama. Oke deh. Aduh, teman-teman, Mama ngantuk banget nih karena udah siang. Rasanya badannya capek banget loh. Habis beres-beres rumah, tadi juga habis beli es krim sama Zelin dan makan es krim banana. Wah, enak banget. Sekarang giliran Mama mau istirahat ya teman-teman ya. Nih teman-teman, ada kipas nih. Lihat. Wah, kipasnya sudah menyala teman-teman. Tuh kipasnya udah muter. Tapi enak nih. Mama jadi adem. Mama udah kenyang, nggak mau makan angin kipas karena perut Mama udah kenyang. Jadi Mama mau bobo aja sambil kipasan ya teman-teman ya. Nih kipasnya Mama taruh sini ya. Nih teman-teman, kipasnya biar di sini aja ya. Nggak Mama sambil boboan di sini. Oh iya. Nah nih teman-teman, Mama sambil selimutan ya, biar nggak terlalu dingin.
Teman-teman, mama mau tiduran dulu ya. Mama mau istirahat. Aduh. Aduh, perut mama kok besar. Oh my god. Kenapa ini? Kok perut mama jadi besar seperti ini? Aduh, kenapa ya teman-teman? Hah, jangan-jangan karena kipas angin ini lagi. Karena tadi perut mama dikipasin terus pakai kipas ini, jadi perut mama mengembang deh besar teman-teman. Aduh, kipas kamu nakal ya. Perut aku jadi besar nih. Kamu gimana sih kipas? Gimana teman-teman nih perutnya nih? Aduh. Perut mama kok gerak ya teman-teman ya? Jangan-jangan di dalamnya ada dede bayi lagi. Berarti mama hamil dong. Aduh, gimana di perut mama teman-teman? Aduh, perut mama sakit. Aduh, kenapa nih? Perut mama kok mulus ya? Aduh, teman-teman. Kok mama rasanya pengen ngeden ya? Udah deh, mama mau ngeden dulu ya teman-teman ya. Ternyata melahirkan bayi cantik sekali tuh. Lucunya mukanya kayak Barbie ya.